آخرین وضعیت این هستش که تقریبا روی تمامی موضوعاتی که مطرح بود هم بالاخره نقشه مسیرهای عبور، مسیرهای ورود و خروج، ترافیک دریایی و اون تفاهمات جانبی اون با عمان، چون فقط یک نقشه که نیست، اینها تقریبا تفاهمات اصولی با عمان انجام شده. یعنی ما دیگه پیشرفت‌های بسیار زیادی حاصل شده در گفتگوها با عمان و این پیشرفت‌ها در آستانه نهایی شدن هست. ما واقعا به دنبال الان اجرای بند 5 یادداشت تفاهم نبودیم و نیستیم. چرا؟ چون آمریکا تمام تعهدات خودش رو کنار گذاشت، ما هم تعهد خودمون رو راجع به تنگه هرمز کنار گذاشتیم. پس کاری که ما داریم با عمان انجام میدیم به عنوان یک مسیر طبیعی، صرف نظر از این که آیا یادداشت تفاهمی وجود داشته نداشته. من عرض کردم که اگر بخواهیم شرایط عادی در تنگه هرمز ایجاد بشود، از مسیر تفاهم ایران و عمان باید بگذرد، نه از مسیر اعمال و نفوذ خارج. برابر این تفاهم مسیر شمالی که در واقع در نزدیک جزیره لارک ایجاد شده بود و مسیر جنوب که در آبهای داخلی عمان هستش، اینها بسته خواهد شد. چرا؟ چون اینها مسیرهای کاملا موقتی بودن، اینها بسته خواهد شد و این تفاهم جدید که بین ایران و عمان داره شکل میگیره، اگر بخواهیم وارد فاز اجرا بکنیم با برآورده شدن اون الزامات، این مسیر جدید اجرایی خواهد شد برای کشتی تجاری. این مسیر جدید هم در واقع بخش مناسبی از اون در آبهای سرزمینی ایران قرار داره و بخشی از اون هم در آبهای سرزمینی عمان قرار داره. یعنی به گونه‌ای طراحی شده که هم در مسیر ورود و هم در بخش‌های از مسیر خروج در واقع کشتی‌های تجاری از آبهای سرزمینی ایران عبور خواهند کرد. اون چیزی که واقعیت موضوع هست و ما در این چند روز گذشته این رو گفتیم و اون چی هست؟ اون این هستش که کاری که ما داریم با عمان انجام میدیم، ما هیچ گفتگو و مذاکره با آمریکا نداشتیم در این زمینه. در رابطه با هزینه ها در اونجا پیش بینی شده بود که ظرف 60 روز پس از امضای یادداشت تفاهم، خب تا 60 روز ایران هزینه‌ای نخواهد گرفت. حالا این همش باز بستگی به اون فاز دوم دارد که تنگه هرمز باز بشود یا نشود، تصمیم مقامات عالی نظام برای فاز دوم چی باشد. چون ببینید اینها همه به هم پیوسته هسته که یک تعهدات یک جانبه که نیست که فقط جمهوری اسلامی ایران بره تنگه هرمز رو باز بکنه، اما ما در واقع شرایط پیرامون ما همون شرایط زمان جنگ باشه. خب این قطعا قابل پذیرش نیست برای ما. اگر این تفاهم ایران و عمان بخواد وارد فاز اجرایی بشود، اینها در واقع منوط به این هستش که طرف دیگر این الزامات رو برآورده بکند. حالا آمریکا در واقع این که داره میگه ما داریم با ایران مذاکره میکنیم، نه، مذاکره ای نیست. البته ما پیام‌هایی رو از آمریکا دریافت کردیم چندین روز قبل که خب این پیام‌ها تداوم هم دارد که آمریکا آمادگی کامل برای برگشت به تعهدات خودش دارد. ببینید اینها دریافت شده. Pasukan keamanan Iran menggelar operasi pembersihan teroris di penjuru kota. Mereka menargetkan kelompok teroris Kurdi dan Baloh yang beroperasi di Iran. Pasukan keamanan Iran berhasil menetralkan puluhan teroris dan menangkap 15 orang dalam sebuah operasi besar. Operasi yang digelar di penjuru Iran ini menargetkan anggota kelompok teroris Kurdi dan Baloh. Iran menyatakan akan terus melakukan operasi untuk melawan dua kelompok ini. Hal ini dilakukan karena keduanya dianggap mengancam keamanan nasional. Penjajah Israel kembali membombardir Gaza, Palestina. Kali ini serangan udara Zionis meluluhlantahkan sebuah masjid di kawasan Yarmouk, kota Gaza. Rudal penjajah Israel menghancurkan sebuah masjid di kawasan Yarmouk, Gaza. Serangan udara Zionis juga meratakan kawasan permukiman di Deir al-Balah. Akibat genosida Israel ini, 1 orang syahid, beberapa lainnya terluka.
Pemerintah apartheid Israel juga menggeser garis kuning dan memerintahkan warga Gaza untuk keluar dari rumahnya. Warga Gaza yang trauma mengatakan tidak akan pernah melakukan gencatan senjata. Kini mereka juga tidak memiliki tempat aman untuk berlindung. انتكبنا وين ننام؟ والله ما في حاجه تقوينا، الحمد لله، لا ضل اهلي راحت وضار اخويا راحت وضار اختي راحت وما ضلش ضوء. Sementara itu, Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu bertemu dengan Menteri Perang Amerika Serikat Pete Hegseth. Kunjungan untuk meningkatkan kerjasama keamanan kedua negara. Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu bertemu dengan Menteri Perang AS Pete Hegseth di Blair House, Washington. Pertemuan digelar sehari setelah pembicaraan dengan Presiden Donald Trump. Kantor Netanyahu mengatakan kunjungan ke Washington bertujuan untuk menjaga keamanan Israel dan memperluas lingkaran perdamaian. Sebelumnya, Presiden Amerika Serikat Donald Trump bertemu dengan Perdana Menteri Israel di Gedung Putih, Washington DC. Kunjungan ini merupakan pertemuan ke-8 Netanyahu dengan Trump sejak Presiden AS ini kembali menjabat pada tahun 2025. Pertemuan berjalan tertutup selama 90 menit. Kedua negara membicarakan konflik mereka dengan Iran dan juga kondisi di Gaza, Palestina. Usai pertemuan, Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu mengatakan Israel dan Amerika Serikat tetap mitra dekat dalam konfliknya dengan Iran. Usai pertemuannya dengan Netanyahu, Presiden Amerika Serikat Donald Trump menegaskan akan mengenakan tarif tambahan kepada 5 negara yang berhubungan dengan Iran. Them to add Iran as tariffs, not just as sanctions. I think it's important. That's what Lindsey wanted, because I heard that they have tariffs on Russia, but not on those 5 countries with having to do with Iran. I'd like to see tariffs on Iran. It would make it much stronger. So perhaps you're very good at this. You can maybe tell them. I think they should put in for Russia, but I think they should put in for Iran. And that's really what Lindsey wanted. Meski ditolak masuk New York, namun Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu tegaskan tetap akan berkunjung ke kota The Big Apple. Sementara itu, Wali Kota New York, Zohran Mamdani, menegaskan tidak akan menyambut kedatangan penjahat perang. Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu tegaskan akan tetap berkunjung ke New York. Pernyataan ini disampaikan setelah sebelumnya Wali Kota New York, Zohran Mamdani, menolak kedatangannya. Netanyahu juga mengatakan tidak takut atas ancaman penangkapan dirinya. First of all, I'm going to New York. Yeah. I'd love to see you there when I go to the UN in September. You know, I moved to Florida. Well, you know, you can take a plane. I'll come up, yes. You've come to Washington, so you can go there, but I'm definitely going there. I'm going to speak the truth in front of this. You know, there's just hate-spewing elected official who's pitting one group of New Yorkers against the others. He's turning them against New York Jews. I mean... Wali Kota New York, Zohran Mamdani pun kembali buka suara. Zohran dengan tegas menyatakan tetap tidak akan menerima kunjungan penjahat perang. And I want to make it very clear that that welcome ends with me. I will not be welcoming Benjamin Netanyahu or any other war criminals when they come to this city. And I do believe that our federal government should join the International Criminal Court and ensure that there is accountability when it comes to crimes against humanity. Sebelumnya, Mahkamah Pidana Internasional mengeluarkan surat perintah penangkapan Netanyahu dan sejumlah pejabat Israel lainnya pada tahun 2024. Perintah tersebut dikeluarkan karena mereka melakukan kejahatan perang terkait operasi militer Israel di Gaza pada Oktober 2023.